Aŋakuei. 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 Ee mät. Ee mät. Ee mät. Ee mät. Ee mät. Ee mät. Ee yen wo cï bɛ̈n wo kääc man ë tëraar diëër. Ee yen wek mïth ka Aŋakuei. Adiɛɛr cuk ɣɔɔc acï juëc aliɛɛr yic. Wɔ cï bɛ̈n acuk ɣɔɔc. Wɔ thok Aŋakuei cï bɛ̈n ënë, wɔ tɔ̈ Juba, wɔ kɔ̈k ke bɔ̈ baai. Adiɛɛr cuk ɣɔɔc aliɛɛr yic. Ku man cï wɔ bɛ̈n awɔc kɔ̈ɔ̈c ënë, an jam themku kënë, yïn raan piɔ̈uda, wɔ kääc man adiɛɛr lɔ̈ŋ. Ku nɔn wɔ nɔŋ wëu, ee cuk adiɛɛr ee cuk laar kedhie kë lɔ rɔŋda ë le thök. Na yïn ye piɔ̈uda, ke them arëët, ba wɔ kony kë bïn wɔ kony. Ke wɔ ye kɔc cɔl Bor, wɔ man kë buk looi ke kërë cieŋ cï kënë. Ku të nɔŋ wɔɔk man acuk guɔ yök baai ënë, ɣɔc juëc thou në jɔkë, ku ka jɔr bɛ̈ɛ̈r keek, aa juëc arëët aka wär kë bï adïn jɔt. Ku adïnë, ayuku lueel na kucku luɔi, ke wɔ ye Bor wën thɛɛr, ke wɔ mïthkuɔn cï lɔ ɣän kɔ̈k, cï lɔ Amerika, cï lɔ ɣän mec arëët, an jam anyuɔ̈thkë wɔ luɔi. Nyuɔ̈thkë wɔ luɔi, wɔ kuc luɔi. Ku wɔ cï luɔi cuk thöl nyic ya. Na nɔŋ raan na wëŋ töŋde, ke ka bï dhil aac. Abï aac acän ɣɔ̈k aa thou, ku ka jɔr bɛ̈ɛ̈r keek. Ku na lɔ kënë dik, ke yen ka bï aa kɔ̈ɔ̈c thɔ̈ɔ̈r töŋ tɔ̈ baai, ku yen ka bï aa kɔ̈ɔ̈c ë wum. An jam ë pälkë wecin, ku kuɔnykë wɔɔk nyuɔ̈th wɔ luɔi, ba kë thiin duɔ̈n ë yak peen, ë da yï we piɔ̈ɔ̈thda, ba jɔ bɔ̈, ka dïïrkë abï lɔ baai alɔ miäk, ku ka bï ke lɔ gɔl ë tɛ̈ɛ̈u, ku ka bï da cïn kë bï kony. Yic thiëëde, ë cï jäl thöŋ miäk cäŋ Aŋakuei ë paat thar, ku cï miɔɔr kac kuɔ lɔ dɔm thok, ke yen ka bï wɔ röt jäl gɔ̈ɔ̈r. Ku na lëkë dɔm thok, ke ka bï naŋ kë kuny wɔ. Ku na cï cak dɔm thok aya, ku cï këdan ë tuɔ̈ɔ̈m, ke ka buk täk bï wɔ röt gël. Man an jam awec cak leec, an raan ë cɔl Ayuen Manyaŋ Awëër, kɔc cïn cath kenë ɛn, abï jam, ku ŋɛk bï rinke, abï ke ya lueel. Welcome. Welcome to here, the community. I am thanking also to the community. Thank you very much. And also the head of the communities, I am welcoming to him. All the material are available. Here it's the milgo. Thank you very much. I think you saw it. The negotiation, just the price of the market, just I reduced it very low. Just you have, I think, the previous quotation and the last quotation, you can compare. And that's what I am helping to the community. And I'm welcoming also the community. I will support them. I think the first time when they are going to start there, I sent it to the truck. Even that truck, just I increased the price of the truck, and also I'm welcoming you again. Thank you very much. Ee yen, we kɔc daai, we kuat Aŋakuei bï kënë la woi. Kënë company cɔl Media. Ke kɔc käk ke ka sultan wäär cï Aŋakuei ke kuany wäär aköl. Ke ka käŋ bï thiëc, so abɛ̈n na wɔ Juba bï ka tɔ̈ kënë wɔ, ku Juba bï ke bï thiëc ke wɔ wäär, wɔ ke cï fundraising ë cuk looi. Wɔ ke cï ku kur ku ben ke nyuɛny, ben ke ɣɔɔc, ku jɔl a kuec. Ke yen, anɔŋ ka thiääŋ cï bɛ̈n, taban ka ke fundraising ayeke cak, ku lan bï kënë aba yeu, kënë aba yeu. Ku acie bɛ̈n kedhie ë door tök. So wëu diäŋ cï bɛ̈n, kek acuk ke bï nyuɔ̈th kek ka cï bɛ̈n ë kïn. Ku kek acï wɔ ke bɛ̈n cär ka ye can bï ke baai. Ku wɔɔk, wɔ bï dhiac wɔ lok kut. Until kë bï ya yök, bï ya riɛŋ ënë cär ka yic. Bïkë. Ke ka bɛ̈n today, we ka negotiation ken acï ke looi. Kën company a cath in different companies, a lɔ ke cït companies ke the temic today. Nyuɛny, ë bï ku yök de ke $24, ku ka cï negotiate de lɔ ka cï laar 21 ke sultan. So mabruk nɔŋ kek, ake yök hollow section, 40 by 40 by 3 millimeter. Ke cï tääu 28, ku acï negotiate dak ke päl ke 26. Ke yen ke jɔ bɔ̈, ee ke cɔl inclusive decision making. Ku ke part transparency and accountability. Acan bï a tɔ̈ in all these processes, ke ye ke custodian, ye project lɔ ye. Kënë ka yï wɔ ke jɔ bɔ̈, ku bï a taking lead. Acan bï a removing any issue to do with rumors. So kënë, a cath today, aköl yic, ku ka jäl bɛ̈n alu settle kënë Milgo kënë ye traditional company, yen ye gɔl wën cök nɔŋ keek. So raan kënë yen ka Ahmed Ali, yen ke manager of the company, yen ka yï wɔ ye cɔ bɔ̈. Ku kuɔc kën kek, so thank you, Ahmed. You can proceed and then the rest of the people can talk. So yen Wek mïth ku mïth ke kɔɔr, wek wär ë mäth kɔɔr, kë bï wɔ tënë adït ke cuk wën rɔt. Wɛn ë ɣɛn Maluŋ Woi, Maluŋ Woi Kuur, ɣɛn mɔc dɔm, ɣɛn mɔc ŋa. Ë ɣɛn kë jam. Adït ke cuk wën rɔt kɔ̈u. Na nɔŋ käŋ, ka dït Aŋakuei athök yom tök. Cï man cï wɔ bɛ̈n rïïr wɔ, käc wɔ, kë cï wɔ bɛ̈n thïn, ë kë looi. Wɔ ja wɔ mïth Aŋakuei. Ë kony baai, cie dɛ̈ piɛth cï rin ken kɔ̈k yen ke cɔl woc, ë cɔl kony baai. Ë ku baai kony paan Aŋakuei, bï kony. Man kɔn riääk Aŋakuei, ku wɔ jäl Aŋakuei. Röt ke cï lɔ piny, aa dïn cï lɔ piny, ke cï ber jäl, ku kɔn riääk ke cï ber jäl. Anɔn jam wɔ week, kam wɔ piɔ̈ɔ̈th, mɛn wɔ tɔ̈ tɔ̈ wɔ. Na ye kë cök, ka kënë cam kan cï be lɔ, ku kan cï pär. Ë luɔi, ë ye kan ë gam, na kënë looi, ke kënë looi riɛɛr, kan cï be gam luɔi. Në kënë luɔi kuan Aŋakuei bï lɔ tueŋ, ë yen ke bɛ̈ɛ̈i ɣɔn acï Manyaŋ, mat cath ɣɔn ë yen. Ku acäŋ leer, ku akök Adeŋ Mac, ku arɔn gäi ë kök. Wɔ cï bɛ̈n wëi, wɔ ka kuany Aŋakuei keek, në thok ke dhiën, në thok ke wuɔ̈r, wɔ ka kuany keek, ku buk kënë bï ŋic. Ka dït acuk yök, ku liu käŋ ka, yɛlkë wɔ kony kök, ke wɔ kuat jɔk tɔ̈ kën wɔ kä, acïn kë lëu kä. Ka buk ke ɣaac, wɔ kɔc bɛ̈n kä, acuk ŋic ɣɔn ke looi, ake looi, acï wɔ la thïn, ë ke looi. Yen nyaai ke daap piɔ̈u, ë daap piɔ̈u ke bï wɔ, ku daap piɔ̈u ke cï wɔ ye lueel, yen ke cï wɔ, yen ye ke ruɔɔc nyaai ë nɔm. Ë daap piɔ̈u në nyiɛɛi ë rual ë në wɔ tɔ̈. Ke këde ɣɔɔc aya, ku man cï wɔ bɛ̈n, acuk ɣɔɔc wuc ya, ka buk lɔ lueel baai, ke cï raan piɔ̈u bɛ daap baai, man kɔc baai kaŋ Aŋakuei, acï piɔ̈u bɛ daap. Man wek cak lɔ̈ŋ arëët, ba ku kony, ku athem kënë bï deŋ cï tueny kë, ku wo jac piny cak woi lɔ nhial, yïn ke bɛ̈ny. Ee yen, wek kɔc Aŋakuei tɔ̈ bï wïc ken wɔ kuany tënë, raan tɔ̈ në tï akër tï, yen ka rɔt gäi kök ë ɣok, raan ë raan Akuak, Aguŋ Adeŋ Mac, ë raan Akuak, raan ë Lip, Ayun ë Manyaŋ Awëër, raan ë Maluŋ Wööc cï man cï wëi piŋ, kan ka ya cäŋ Deŋ Lual. Alokku information dɛn ë tɔ̈u wɔ thïn, ke raan ë ke chairman committee, ku lɔ Maluk ë deputy, raan liu en ke secretary. Ɛn ke treasury muk wëu. Raan ë raan yïn kɔ̈k ka kɔ̈k information ba Aŋakuei alɛ̈ɛ̈r, ke le lueel ë köölë, en kënë yen ke tɔ̈da. Bɛ̈n ë bï wɔɔk, ee buk kënë buk bï kën ago bï ya la nyuɔ̈th kɔc, ku lon ben la thïn kɔc kedhie, ku ba nyic wɔ kɔckuɔn, ku wɔ cï kääŋ acuk nhiaar Aŋakuei bï tɔ̈ Aŋakuei, yen ka cɔɔk wɔ bɔ̈. Ee bï ciɛ̈n kääŋ ënɔŋ wek ku nɔŋ wɔɔk, kënë yen ke ke bï wɔɔk, ku bï jäl cath ke yuk nyic, ku ya la lɛ̈k kɔc kuec, kɔc mac keek, ku jiël aa wek, wek kɔc mïth ake kɔn nhiaar Aŋakuei, bï cieŋ bï naŋ rin bï nhiaar, kënë yen ke kɔc jiël kënë. Raan Aŋakuei aca kɔn leec. Ɣɛn ee raan cɔl Solomon Aguŋ Adeŋ Mac. Në raan Akuak, Guŋ Akuak. Kë luɛɛlkë, woc, dɛ̈k acä Aŋakuei, dɛ̈k acie dhal. Woc, wek kɔc Aŋakuei wedhie, nɔŋ kɔc tɔ̈ bara, kɔc tɔ̈ baai cï man ɛn, ya luel kɛn Guŋ Adeŋ Many Adeŋ. Atɔ̈ wopiɔ̈th, cï kë ya Aŋakuei yen këriëëc yen ë lëu ëbɛ̈n, acïn kë cï yï tiaam. Ke pɛ̈i ŋuan, ya luel wek lɛ̈ŋku, bï pɛ̈i ŋuan bï thök, ke wo cï thök. Kënë ke kë luɛɛl. Kë rou luɛɛl ya, we mïth tɔ̈ nhial, we mïthkuɔ, we mïth paan Aŋakuei, we juëc, we juëc. Ya luel kɛn Aguŋ Adeŋ Mac luɛl yen we piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Cïn kë lëu bï we tiaam, we mïth Aŋakuei, mïth thɔn nou, mïth thɔn nou, cï piööc. Cïn kë lëu bï we tiaam, ke rin ke Aŋakuei. Ee kënë, ke we paan Aŋakuei, ku thök pɛ̈i ŋuan, ke paan Bor, gɔl amiël ku cuɔi këër, ëbɛ̈n paan Aŋakuei, ku Aŋakuei ka cie kony. Kënë aya lueel, ba we cin dɔm, pälkï jam, ku dam we cin, ku ka ya nyic abï rɔt liu, ku pɛ̈i ŋuan. Jamdiɛ̈ ka, rin wun wa ku jɔŋdït lajik. Ee yen, raan jam, raan cɔl Arɔn Gɛ̈ɛ̈k Kök. Cï man de cï we piŋ. Ee yen acïn ka juëc bï kek lueel, ku bän jam thïn, abï jam käŋ ke diäk thïn. Ke tueŋ woc ë ya lip ke bɛ̈r, ke kuec, kek aake kɔɔr woc keek. Na le kek teek, ke madam Makon Ŋɔŋ, anen ye madam tɔ̈ Juba, anɔŋ alip ke rou ke kuec, ku anɔŋ alip ke dhetem, ku wɔ community. Ka ka cuk kek teek, ŋɛn nɔŋ tëde. Ka cï wɔ ke bɛ̈n manë, aa kuɛi ke maktam Aŋakuei, ke ka jɔt keek manë, maktam Makon Ŋɔŋ. Ka ke ka leer ke bï. Ake ɣɔc ke wëu ke fundraising wäär yen ke ba yɔ̈ɔ̈k, ke ba ke kuɔny ke wɔɔk, ke nɔŋ ke loiku. Tëdɛn yï wɔ Aŋakuei, acuk tëc man buma kuɔ ke diäk, ŋɛk nyic këden bï looi. Aman bï wɔ thök, wɔ bï ŋɛk ya lɔ kën kuɛi ke man cï maktam Aŋakuei gɔl ke leer kuɛi ke. Kë rou yen kaar ba lueel, committee wäär akën Aŋakuei akën geer. Alui yen ka cï wɔ bɛ̈n ë cït ka yic. Ku kɔɔr kuɔ diir wäär ke loikë, ku man nïn wäär yen ka dhiac ke lui. Kë yen yuku lueel ke wɔ ye kɔc tɔ̈, wɔ bï kuɔt ayɔu kuɔt bɛ̈ɛ̈i kaku. Ku wɔ bï ya bɛ̈n nɔŋ Mayɔm Atɛ̈ny, Mayɔm Atɛ̈ny bɛ̈ɛ̈i kaku, bï lɔ wec yic. Aman Mayɔm Atɛ̈ny, ala dhuk wäär ke bï riän Adiir, ke baŋ cï döŋ lɔ Pathuyith ku lɔŋ lɔ Biöŋ, ke bï bɛ̈i. Man ë kööl wäär ë cäŋ Akuec cï yen nïn ke dhor. Ben ke riän ben ke cɔlɔ kënë tïmde. Na cɔl wɔk man kööl ë Juba, ke wɔ lɔ ku ŋïn ku Adiir ke tɔ̈ kïno, ku lɔ ku lëk ku Aŋakuei wɔ Adiir atɔ̈ dhël yic wɛc ke thuŋ yic. En ke lon cïn wɔk tääu. Ëya, ke piny nɔm ye rɔt maar bï kɔc jam ëtök. Wɔ jam kawaja yen ka ɣɛɛc piny nɔm. Man en anɔŋ ŋic nu dolat ke piny nɔm mi kawaja ke ye kony. Wɔ ye mïth Aŋakuei cï rɔt paan kawaja, wek aa kawaja Aŋakuei. Wɛ̈t yen cuk lɔ̈k looi ë wɛ̈t cï Mamer Aguto lueel wäär. Acï lueel na kɛ̈t ke mat ke wony diɛ̈ cï rɔt bï tiaam. Man ke ku luɛl ke töŋ yï wɔ Aŋakuei yen ke bï wɔ ke kɔ̈k. Wɔ jam na nɔŋ wën tɔ̈ Amerika, ka kony wɔ buk lon looi. Na nɔŋ wën tɔ̈ Juba, ka kony wɔ buk lon looi. Man wek cakë leec wedhie wek Aŋakuei, löm ŋɛɛr rɔ̈k ke rɔŋde. Löm ke rɔŋdu, wën ë moor, ku wuur, ku rinkun yen ke yï cɔl Aŋakuei. Ku në löm ke rɔŋ ŋɛ, ba löm ke rɔŋdiɛ̈, ku löm ke rɔŋdu, ku löm ŋɛ ke rɔŋde, ku löm ŋɛ ke wonyde, ku löm ŋɛ ke nɔŋ ke bï kuɔny paan Aŋakuei. Paan Aŋakuei yen këda wadhie, kënë yen ke të ban kɔc thïn, man yïn raan, löm ku Aŋakuei ke cïn raan töŋ yen nɔŋ nöm Aŋakuei. Aŋakuei yen këda wadhie, cïn raan ë wun Aŋakuei. Ku ka jɔl wɔ luui thïn, man an jam yïn Mayɔm Atɛ̈ny, të dun tɔ̈ yïn thïn, pany lɔndu cök, ku cɔl wɔ, wɔ bï dhiac wɔ kääc, wɔ bï kɔc America cɔl bɛ̈ny ke këduön, we buk ke cɔl bɛ̈ny ke këduön, wɔ bï kɔc ŋɔ̈ŋ cɔl bɛ̈ny ke këdu. Amanë Kuɔt, alip ke kerou akël amanë, ku abuk ke thiëc yen bɛ̈ny alip ku kerou. Amanë ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke wun wa ku jɔk rin.